السلام عليكم مشاهدي ومتتبعي قناة نهار، أهلا ومرحبا بكم إلى عدد جديد من برنامج ضيف الاقتصاد. رغم كل ما توفره الحكومة من أجل تشجيع التصدير كمنح تحفيزات وتسهيلات عديدة، إلا أن حجم الصادرات خارج قطاع المحروقات منذ سنوات لا يتعدى 2 مليار دولار في أحسن الأحوال. فما هي أسباب ركود التصدير في الجزائر؟ وكيف يمكن النهوض باقتصاد الجزائر من خلال التصدير؟ هل هناك جدية وإرادة سياسية من أجل تنويع الصادرات خارج قطاع المحروقات؟ كيف يمكن تحويل المتعاملين الاقتصاديين من مجال الاستيراد إلى التصدير؟ هي أسئلة وأخرى أسعد بطرحها على كل من السيد سعيد جلاب، المدير العام للتجارة الخارجية بوزارة التجارة. أهلا ومرحبا بك معنا. اهلا وسهلا سليم. بجانبه كذلك يتواجد السيد راسيم بن غانم، مدير شركة أفيش كونسي المختصة في تطوير التجارة الخارجية. أهلا ومرحبا بك معنا. شكرا على الاستضافة. على يميني تتواجد كل من السيدة وريدة بطوش، رئيس المدير العام لمؤسسة بخيمة للحوم المجمدة. أهلا مرحبا بك معنا. شكرا على الاستضافة. مرحبا بك. بجانبها يتواجد السيد عبد الوهاب زياني، رئيس الفيدرالية الجزائرية للصناعات الغذائية. أهلا ومرحبا بك معنا. اهلا بك. الله يبارك فيك. مشاهدي ومتتبعي قناة نهار، كالعادة قبل أن نشرع في النقاش والتحليل تابعوا معي هذا التقرير. مشاهدي ومتتبعي قناة نهار، أرحب بكم مجددا. موضوعنا اليوم يتعلق بالتصدير خارج قطاع المحروقات بين الوهم والحقيقة. أبدأ معك سي سعيد جلاب. الكل يتفق أن الجزائر تملك إمكانيات كبيرة يعني في الإنتاج، لكن رغم كل السياسات، كل التحفيزات، كل القوانين، كل المسؤولين اللي جاوا يعني سواء في التجارة، في المالية، في النقل، صادرات خارج المحروقات لا تتعدى 2 مليار دولار. سؤالي كما يلي: هل أنتم في وزارة التجارة تملكون استراتيجية واضحة في هذا الشأن؟ شكرا سيدي. الحقيقه واش قلت pour le niveau des exportations نعم. au moyen annuel donc المعدل السنوي لا يتجاوز 2 2 مليار. هذه وحده. ثانيا شاهدنا بان التركيبه في الصادرات الجزائريه هي نفس التركيبه منذ 15 عام، لا نفس التركيبه فيها 60% ولا اكثر من 60% في مشتقات يعني مشتقات المحروقات كما تفضلتم بالارقام، و30% بين الصادرات الزراعيه والغذائيه وبعض الصادرات الصناعيه. اذا هذه التركيبه لم تتغير منذ donc 15 ans, ça fait 15 ans maintenant, mais avec la problématique qui se pose maintenant, c'est qu'on ne peut pas continuer à financer à 95% les importations à partir des hydrocarbures. Donc pour le moment, si on prend les chiffres que nous avons, l'Algérie est un pays, donc il est un mono-exportateur des hydrocarbures, il est dans les exportateurs pratiquement de produits de base par rapport aux autres pays. الآن المشكل وين راه؟ أن كل السياسات كانت سي دي بوليتيك ديزون كلوازوني. Donc chaque secteur كان يدير une initiative d'une banque, une initiative d'une institution, mais il n'y avait pas une cohésion. تنسيق بين Voilà, تنسيق بين السياسات وتحديد الأهداف. إذا on a vu qu'on a besoin d'une stratégie nationale des exportations. نعم، هذا هو سؤالي. هل عندكم هذه الاستراتيجية مثلا؟ أيوة. الاستراتيجية الوطنية للتصديرات الآن بدينا عندها الآن منذ قريب عام. بدينا دونك نخدموا على دونك une stratégie nationale des exportations. L'objectif تاعنا c'est qu'il faut que toutes les politiques convergent vers le même objectif. Donc nous sommes en train de travailler sur le plan de méthodologie d'approche avec le Centre du commerce international de Genève. C'est une donc, organisation qui travaille avec les organisations internationales. Donc c'est une boîte d'expertise que nous aurons besoin. Et on a commencé, le travail qu'on est en train de faire maintenant, c'est ramener tous les secteurs, ramener tous les opérateurs économiques et discuter avec eux quel est le potentiel que nous avons à l'exportation, mais quelles sont les conditions pour promouvoir les exportations et diversifier les exportations. Donc, أولاً قلنا باللي لازم نشوفوا l'offre, s'il y a une offre exportable et diversifiée. Donc, il y a un travail qui est en train de se faire
avec les opérateurs économiques et les secteurs pour distinguer quelles sont les filières qu'on peut les mettre à l'international. هذه واحدة. ثانيا le deuxième axe qu'on est en train de travailler là-dessus, c'est l'axe des contraintes. Quelles sont les contraintes qu'on peut donc soulever par les opérateurs et au niveau des institutions pour donc voir quelles sont les solutions à apporter de façon toujours convergente pour donc mettre sur les filières sur l'international. Alors, nous avons pratiquement, on est dans le deuxième atelier. Le premier atelier a été fait, donc réalisé en octobre 2017. Deuxième atelier fin janvier 2018. Et un troisième atelier, on va le préparer vers le mois d'avril. Donc, à partir du deuxième atelier, nous avons déjà avec les opérateurs proposé un certain nombre de secteurs qui peuvent être mis sur l'international. Je cite la pharmaceutique, tout ce qui est électroménager, la TIC. Je cite quelques matériaux de construction comme le ciment et tout. Je cite l'agroalimentaire et alimentaire. C'est les principaux secteurs. هذه السياسة على ماذا ترتكز؟ هل ترتكز يعني على تنويع الصادرات يعني خارج قطاع المحروقات على المدى البعيد أم أنه تركز فقط على التصدير يعني على المدى القصير؟ لا شكرا على هذا السؤال باش نبدو توضيح. نعم. C'est une stratégie nationale 2018-2022. نعم. Donc c'est un quinquennat. Voilà, c'est quinquennat, c'est le premier quinquennat. Donc c'est une première phase. Donc dans ce quinquennat, Inch'Allah, le mois de juin, on va terminer la feuille de route de cette stratégie. Dans cette stratégie, il faut dire aussi, quand on identifie les secteurs, on va identifier aussi les fonctions horizontales. Parce que pour mettre un produit, même le كاين تنويع، هذا التنويع باش يكون بالإنتاج، يكون avec les investissements tournés à l'export, donc le climat des affaires et tout. Et aussi les fonctions horizontales, ça veut dire la certification, qualité, les conditions réglementaires, les conditions financières. Donc tout ça va être donc examiné pour aller vers une feuille de route qui va tracer les filières, les conditions de développement de filières, comment diversifier notre économie à l'exportation. Donc ce travail-là qui est en train de se préparer le mois de juin. Donc c'est cette feuille de route qu'on va travailler avec pour la mise en œuvre نتاعها. نعم وصلت بك. أعود إليك سي زيان، أنت كمتعامل اقتصادي يعني جيراننا للأسف ينقلوها بكل صراحة يعني يملكون أقل إمكانيات يعني منا، لكن هما يصدروا أكثر يعني من الجزائر. على سبيل المثال تونس صدرت 1 مليار دولار زيت زيتون فقط. سؤالي كما يلي: لماذا ليس هناك جدية من طرف يعني المتعاملين الاقتصاديين للتصدير؟ يعني سمعنا يعني المدير العام يعني للتجارة الخارجية وضعوا كل شيء تحفيزات إلى غير ذلك. لماذا ليس هناك جدية من طرف المتعاملين الاقتصاديين للتصدير؟ يعطيك الصحة، سؤال مليح. نرد على الزيتون. على زيت الزيتون. اولا نرد على زيت الزيتون. لازم تكون فيها اون اورغانيزاسيون، يعني كيفاش زيت الزيتون ولاو تونس يخرجوا مليار. باسكو الدوله اسد دارت دي كوبيراتيف ودارت يعني ان باريم، قال باللي ما ناكلوش زيت الزيتون غير قدرنا نلحقوا مليون ريتلا ليكسبورتاسيون، وبعدين يدخل لا برودكسيون ناسيونال لا كونسوماسيون ناسيونال. هذه سي اون بوليتيك. داروا دي كوبيراتيف. حنا دوك رانا طالبين من هاد لي كوبيراتيف، دي كوبيراتيف في كاع لي فيليير. دي كوبيراتيف انا نهضر على لي ماتيير اللي هما منتوجين في البلاد، ماشي غير زيت زيتون، بزاف حوايج لازم ندخلوا في لي كوبيراتيف. هذويا هما مؤسسات. الدوله الا تراسي كما قال هذه لا كوبيراتيف تكون في لا فيليال الفلانيه، والمؤسسات هذو راح يكونستيتيو لا كوبيراتيف وراح يديروا ان طوناج على ليكسبورتاسيون. واش باغ اكزومبل التسهيلات اللي حنا نطلبوا فيهم سي توجور لي غيشي يونيك. حنا نحوسوا على الغيشي يونيك اللي من حنايا تابعين التجاره، تابعين الصناعه، تابعين الماليه، الوزاره تاع الزراعه. اللي من حنا سي بور سا كون شيرش توجور لو غيشي يونيك. علاه لوبيراتور il recherche. On veut que les institutions تاعنا تيس دي بون ما بيناتهم، يعني نقولوا جسار ما بيناتهم في لي انستيتيوشن. سي تري امبورطون باسكو علاش يعني هذا الماضي ما حش نرجع ليه، مي الجديد لا في دو روت جديده اللي راه يتكلم عليها سي جلاب. احنا ماذا بينا اون سانسكري دون سيت في دو روت، ولكن عندنا شروط اللي هما دفتر الشروط تاعنا ما هو دون لا في دو روت. سي تري سامبليفي، ما نديباسيوش اكات ورقه واحده وين تقول حنايا اون فو دي غيشي يونيك بارتو. لي بورسيك هذويا حنا اون صافي لونطون حنا نهضروا حبينا لي بورسيك هذويا نتخصصوا ان سول بورسيك. واش نبداو بواحد ان سول بورسيك فيه كاع لي انستيتيوشن، فيه البنكه، فيه الغرفه التجاريه باش تعطيك الورق تاعك تاع كما قال لا سيرتيفيكاسيون تاعك، فيه كل لي زورغانيزم سون لابا دو فاسون باش يعني المنتج يعرف باللي كي يروح دون ان بورسيك
يلقى الجمارك باغ اكزومبل بالدهن تاع الجمارك تاع ليكسبورتاسيون ماشي بالدهن تاع الجمروكي اللي راه يخدم لامبورتاسيون. سي تري امبورطون داكومبانيي لي زوبيراتور افيك ليسبري تاع ليكسبورتاسيون. سي هكذا نقدر نديفلوبيو. انا بغيت برك كومونتير سير دو بوان. هضر على لورغانيزاسيون تاع لي بروفيسيونيل. باغ اكزومبل بور لي برودوي اغريكول اون بو با promouvoir l'exportation si les agriculteurs ne se constituent pas en coopérative de commercialisation. Au deuxième point, le guichet unique et tout. Là, nous avons demandé, parce que chaque secteur il prend des initiatives. Dans la stratégie, on a demandé toutes ces initiatives, qui mettent le guichet portuaire, qui maintenant, soit qu'il y ait une cohésion pour le même objectif. Donc c'est ça l'avantage d'une stratégie nationale. C'est tout ce qui est initiative sectorielle يكونوا dans une cet avantage يعني حسبت نقول لك في لا في دو روت كو نو بروبوزون تاع برودكتور. حنا كاين دي برودكتور اللي راح يكونستيتيو دي كوبيراتيف مي ميم لي كوبيراتيف هادو يفون با سو كونستيتيو كوم اكسبورتاتور. هنا راح نخلقوا سي بور سا بين هضرنا اللي كانوا يديروا لامبورتاسيون يولوا هما يدوروا ليكسبورتاسيون. On va créer des entreprises qui vont faire l'exportation mais qui se basent يعني على لي كوبيراتيف اللي هما الفلاحين يكونفيرج. قال عندنا باغ اكزومبل كاع لي زاغريم قال كيما تشينا القارص بومبلوموس اكسيتيرا قال عندنا كوبيراتيف متخصصه في هذا الشيء ولي زاغريكولتور كونفيرجنا. وعندنا ثاني شركات جدد اللي لازم يخلطوا وهما عندهم ايزون دي مارشي اوبورتونيست. قال المارشي الفلاني ما انتريس قال في وقت الفلان البومبلوموس راهي طالعه في البورصه ناخذها وندير ليكسبورتاسيون. اي سا اون دوا ريكريي دي زونتربريز ا ليكسبورتاسيون avec l'aide des guichets uniques et les institutions doivent être كاع ملمين في مضرب واحد. نعم شوف مصطفى اعود اليك سي غاسم. انت ربما كمستشار كخبير عندك ربما خبره سافرت العديد من الدول. سؤالي كما يلي في الجزائر يا للاسف التصدير يكون يعني مناسباتيه فقط. يعني لما يكون عندنا فائض في الاسمنت عندنا فائض في البطاطا في التشينا نقوم بالتصدير. كيفاش نقدروا نغيروا هذه الذهنيات ولا ما هي الاستراتيجيه ولا المخطط للإنتاج اللي لازم ناخذوه يعني بالتنسيق بين جميع السلطات المعنية والمتعاملين الاقتصاديين؟ شكرا ياسين. مهم جدا انه في الاستراتيجي نوفيل استراتيجي دو بروموسيون دي اكسبورتاسيون انه يكون مشوار او محطات اللي تخلينا نخطط nos démarches à l'exportation. Premièrement, c'est identifier le potentiel export. Comment l'identifier? C'est de prendre des filières et d'évaluer un peu le potentiel de production d'une filière donnée. Par la suite, l'organiser, parce qu'il est important, on ne peut pas exporter en mode individuel ou par fragment de produits. Il faudrait qu'il y ait des plateformes de proposition, enfin des plateformes à l'export, où je prends de l'huile d'olive, ou là je prends de la tomate, les regrouper et pouvoir les exporter. Par la suite, donc ça c'est une première étape. La deuxième étape, c'est qu'il faut impérativement qu'il y ait un guichet unique, incluant toutes les institutions avec un même niveau d'information. Parce que généralement نلقاوهم ديواني يفهم حاجه مصالح التجاره عندها مفهوم خاص. البنك الوغ لا بنك d'Algérie فيها عراقيل وهذا داخل في المفهوم كل واحد comment il interprète des décisions. Et vient par la suite la partie internationale. La partie internationale بين les administrations et l'international, on a une partie logistique à renforcer, que ce soit les ports, les aéroports, les différents canaux de transport. Et sur l'international, il faudrait que nos producteurs soient appuyés financièrement. C'est qu'ils ont cette capacité à aller dépenser à l'international pour avoir des marchés, qui doivent pouvoir ouvrir des bureaux de liaison, c'est important. On voit des entreprises étrangères, elles ouvrent un bureau de liaison, au bout d'une année, elle fait un chiffre d'affaires de 10 millions de dollars. Avec un petit bureau de liaison. C'est à ce moment-là, il faudrait qu'on fasse la même chose. Qu'on parte, qu'on ouvre des bureaux de liaison. Ça ne coûte pas énormément d'argent un bureau de liaison et même son fonctionnement annuel. Mais le retour sur cet investissement pourrait être très important. Et je prends par exemple le ciment. Si là, dans une année, on va être excédentaire sur 3 à 4 millions de tonnes par an de ciment, il faudrait les couler. Comment les couler? Trouver des traders à l'international. Si on veut aller en Afrique, il faut prendre des quais dans des ports africains qui sont importants, qu'on paye le quai, mais qu'on ne paye pas les surcoûts de congestion تاع les ports هذوما. نعم نعود اليك سي وضية. تكلموا الضيوف كل واحد يعني اعطى نظرته بخصوص يعني التصدير. احنا نعرفوا انه في التجاره الخارجيه لو خذينا يعني تجربه الجزائر احنا يعني رانا نعرفوا كيفاش نقوموا بالاستيراد.
يعني احنا رانا الاولين في الاستيراد، ما عندنا حتى مشاكل، يعني سهل. لكن في المقابل التصدير يعني صعيب، رغم انه تقريبا نفس يعني العمليه. وعلاش هذا التناقض سي وديع؟ الحقيقه انه كاين وجهه il y a deux façons d'aborder le fait qu'on est plus importateur que exportateur en Algérie. L'importation est très simple. Elle a été très simple. On ne peut plus dire la même chose. حاليا راهي صعيبه. Voilà. Donc في زمانها كان كما يقول اللي يخرج comme un champignon du jour au lendemain يولي un baron de l'export. Avec tous mes respects aux barons de l'export. Mais ce que je veux dire, c'est que tout simplement, c'est une opération plus ou moins simple qui nécessite des fonds, une trésorerie ou des lignes de crédit, mais qui n'a pas besoin, par exemple, de tout un investissement industriel, en personnel, en ressources humaines, en savoir-faire. Tout ça, ça prend du temps à développer. Importer, on peut se réveiller le matin, on a l'argent, on a le produit, on le ramène, ou salam. Vous voyez? Donc, pour exporter, il faut, c'est un travail de préparation, un travail de gestation. C'est comme un bébé. On le veut demain, mais on ne peut pas le faire en un jour. La même chose, il lui faut un temps de préparation pour pouvoir justement sortir un être humain fait et viable. L'industrie, c'est la même chose, elle prend du temps. L'importation est une opération beaucoup plus simple. Et en fait, l'industrie, c'est aussi de l'importation, il ne faut pas se faire d'illusions. Quand on est un industriel, on ne vit pas en autarcie, on ne se nourrit pas forcément, surtout dans un pays comme le nôtre où on a encore besoin de pas mal de choses venant de l'étranger. On a besoin de cet acte d'importation. Mais l'acte d'importation en soi n'est pas négatif. C'est une très bonne chose d'importer. C'est bon pour le pays parce qu'il y a des taxes, il y a plein de choses qui rentrent pour le pays. C'est bon parce que ça nourrit des industries, on crée des emplois à ces industries qui travaillent, mais ce n'est qu'une étape. C'est une étape. Aujourd'hui, on arrive à un point où on peut se baser sur ces produits importés pour pouvoir justement avancer, créer des nouveaux, créer, travailler avec, pour pouvoir justement sortir un produit nouveau avec une valeur ajoutée financière. وين راهو الاشكال سي وريده يعني كامل في التصدير، بحكم انك تكلمتي قلتي انه الاستيراد سهل لكن التصدير يعني صعيب؟ وين راهو يعني المشكل اكزاكت؟ هل راهو في التجاره، راهو في الماليه، راهو في النقل، وين راهو؟ الوغ نقدر نهضر على الدومين اللي نعرفه في لاغرو اليمونتير. نعم. في لاغرو اليمونتير باش تصدر لازم تكون في انسجام مع القوانين الصحيه العالميه انتر اوتر الخارجيه، فوالا اوروبيان ومونديال اكسيتيرا. هذه هي الاولى، باش لازم تخدم منتوج نوعي، ماشي برك كور واعطي العور كما نقولوا. باسكو اجوردي هنا في كي تكون on va parler très basiquement comme on parle chez nous. احنا نقولوا في بلاد القبائل يقول لك اللي طيباتوا اليمات ياكلوه الاولاد، قبيح ولا مليح هكذا. احنا اونتر الجيريان تعودنا اللي درناه بيناتنا اوكي ناكلوه نرموه، مي مع الخارج لازم تعلي النيفو شويه، تخدم ان سيغتان نيفو pour voilà des standards des normes pour pouvoir justement pouvoir exporter. parce que ماشي احنا ماشي دوله في روحنا، دوله في بلادنا مي في برا كيما احنا كيما الناس. الا حبيت تكسبورتي لازم تكون il faut être compétitif au niveau prix, au niveau de la qualité, être attractif au niveau des emballages, et ainsi de suite, et ainsi de suite. Donc ça demande à l'industriel algérien de faire un effort. Ça demande aussi aux autorités algériennes qui nous encadrent à simplifier un petit peu ces procédures d'export. Qui, par exemple, كما قلنا كنا نهضروا على جيراننا التوانسه والمغاربه، نهضر avec des collègues tunisiens يقول لك انا عندي السلعه تكون في البور
entre autres des gens que je connais dans l'industrie de la pâtisserie surgelée, قال لك انا نخدم سلعتي صباح تكون في البور العشيه راهي رايحه لفرنسا. Il exporte pas mal vers l'Europe. احنا اليوم imaginez combien de temps on met en logistique في البور. En logistique administrative, dire كارت يقولوا لك ماشي هدايا تجيب بدلوا. Il y a des moments où il y a un vide juridique vis-à-vis de certains produits. Je vais vous exposer quand on a exporté vers la Côte d'Ivoire. On a des produits, par exemple, qui sont un mélange de fromage et de viande de volaille. Non. Qui تروح les vétérinaires يقول لك mais عندي مشكل مع ذاك البرودوي. راكم تخدموا تكسبورتيو ان برودوي فيه اللحم فيه الفرماج، alors نحسبوا فرماج ولا نحسبوا لحم في السيرتيفيكا. Un truc tout bête, hein, c'est stupide, c'est rien du tout, mais qui vous empoisonne la vie. Tous les dire carottes ou les carottes عاود. C'est des trucs très simples. عراقيل صغيرة لازم الانسجام ونولوا اللي كنتوا تقولوا مقبلات جيشي اونيك. هذا هو المشكل. يعني راك سمعت يعني ربما واش قالوا الوسمو، تقدر يعني ترد عليهم، ما تكررش باق فقط واش قالوا. سؤالي يعني كما يلي، معليش درتوا انتم استراتيجيه كما داروها يعني الناس اللي كانوا قبلكم، يعني داروا استراتيجيه، لكن ما تظنش انه قبل ما نديروا هذه الاستراتيجيه عندنا خدمه كبيره في الجزائر. هل احنا حددنا واش نصدروا؟ عندنا يعني الخريطه اقتصاديه على بالنا واش عندنا في الجزائر واش ما عندناش؟ كاين تنسيق بين مختلف يعني الوزارات باش يكون هناك دعم لوجستيكي كما قالت بمرافقه البنوك، يعني ما تظنوش انكم راكم تعاودوا يعني ربما الاخطاء اللي داروها السابقين؟ لا شوف كنديروا لو دياغنوستيك اكتويلمون كاين كما قلنا لا ستركتور نا با شونجي دوبوي 15 ans قاعده لا ميم ستركتور. On a essayé de, selon les années passées, à chaque fois de régler un petit problème là, un petit problème là, un petit problème là. Ça n'a pas donné de résultat. Pourquoi ça n'a pas donné de résultat? Parce qu'on n'a pas une politique claire, une stratégie claire d'exportation. Quand on se compare avec les voisins ils l'ont fait, ça fait 15 ans, 20 ans. On a une période, bien sûr, on est passé par une période de transition, dans les années 80-90, une période très difficile pour l'Algérie dans les années 90. On a commencé les années 2000 à reconstruire l'économie nationale. Parce que tout le rappel historique, c'est important. Donc, maintenant, ce qui se faisait jusqu'à les années 2000, c'est préparer l'infrastructure économique. Ça a été fait. Les données économiques dans l'année 2000 et l'année 2017 a totalement changé. Nous avons un secteur agroalimentaire très performant. Nous avons des industries naissantes qui sont développées comme pharmaceutiques, comme l'électroménager qui s'est développé. Nous avons les industries de matériaux de construction comme le ciment. نعم سي جلال، احنا هذه الجزائريين كامل يعترفوا بلي عندنا امكانيات، لكن سؤالي الان ثم حبيتوا تصدروا، اسكو على بالنا واش هي المنتجات اللي رانا نصدروا فيها؟ صحيح. على بالنا واش عندنا واش ما عندناش؟ شوف المنتجات، قمتوا بدراسه الاسواق اللي راكم حابين تروحوا لها ولا نو؟ فوالا شوف المنتجات اللي راح تتصدر maintenant ماشي المنتجات اللي غادي تتصدر هذه. لان الان le diagnostic qu'on est en train de faire, le diagnostic a été fait de l'atelier numéro 2. Nous avons trouvé qu'il y a pas mal de secteurs qu'il faut développer. Donc les chouab, les filières هادو sont identifiées. شكون هم؟ Alors, pharmaceutique, l'électroménager, dans l'agroalimentaire, les produits agricoles, les produits manufactures. Donc, dans tout ça, si on veut faire, parce que le problème maintenant, ce n'est pas un problème de monter de 2 milliards à 3 milliards. C'est un problème plus grand que ça et plus complexe. Il faut la base des exportations, Inch'Allah, ça sera l'industrie. Et l'agriculture avec. Mais c'est l'industrie qui doit être la locomotive, la diversification industrielle, qui doit être la locomotive des exportations. Donc il faut tous les secteurs, les branches industrielles, qu'on est en train de les identifier, parmi lesquelles comme prioritaires. C'est ces secteurs-là où on va mettre le paquet sur tout l'ensemble des dispositifs d'accompagnement. L'accompagnement horizontal, c'est très important. Madame, la certification, la réglementation, la logistique, ça, ce qu'on appelle dans le langage international les filières horizontales. Les filières horizontales, ils touchent tous les produits. Donc il y a tout un travail qui est en train de se faire pour voir comment améliorer la filière horizontale en matière de certification. C'est complexe, hein, c'est pas très simple. Donc tout ce travail va se faire. Il y a les marchés extérieurs.
Il faut donc analyser le marché parce que par exemple les filières, les demandes d'ENAFEHOM, on a identifié. On a même travaillé sur les besoins du marché international, sur ces filières-là. On a même travaillé sur qui sont les exportateurs de ce même produit. Parce qu'il faut, je vais exporter par exemple l'électroménager. Alors l'électroménager, il faut que je sache la demande mondiale, il faut que je sache mes concurrents l'exportation, on va notre l'avantage comparatif, le prix qualité de le produit combien il revient, et le prix qualité de les concurrents. Et à partir de là, on sait quelles sont les conditions qu'il faut mettre en place, même en termes de subvention, pour que le produit soit compétitif. Donc c'est ce travail-là qui est en train de se faire par la filière. C'est ça la feuille de route qu'on est en train de préparer. Vous savez, on distingue les filières, on distingue les contraintes qu'il faut soulever, et à partir de là, on sait qui fait quoi. Ça veut dire غدوة la feuille de route qui تفوت نشوفوها في وزارة التجارة ونقدموها للحكومة ويشوفوها سي بون. لا بنك دالجيري على بالها لو رول تاعها سي ان رول. لاندستري على بالها واش يخدم لا استراتيجي باسكو كيما قلت لك قبيلات يا لانكويرونس توتال. حنا اون فو سيت كويزيون لا اوتور دان اوبجيكتيف. دونك سي سا لو ترافاي كي اون تكلمت على نقطه، ما تكلمت على التنسيق بين الوزارات، كذلك هناك تنسيق مهم اللي هو التنسيق مع المتعاملين الاقتصاديين. ايوه صحيح. المتعاملين الاقتصاديين هما اللي يصدروا، ماشي الدوله اللي تصدر كما كاين كامل في الدول. هل كاين تنسيق بيناتكم، تعاون يشوروكم انتم كمتعاملين اقتصاديين باش يديروا كما قال لك استراتيجيه واضحه باش نقوموا بالتصدير الخارج ام لا؟ ثلاث نقط حبيت نهضر عليهم. تفضل. السمع، المرافقه، والتمويل. هذو ثلاث حوايج لازم يكونوا. السمع سافو دير لازم يسمعونا. نعم. درك حنا يعني كنا خرجنا نهضر على المالي دقيقه باش نقول باللي كانت اون ريوسيت في المالي. حبينا يعني لا كاليتي اللي درناها هذا العام هي اللي راح دير لا دوبليكاسيون. سميناه بابور الجزائر ماد ان الجيريا. صح لازم نشوفوا فوقنا باسكو كاين ناس راهم اكثر منا، بصح لازم نشوفوا ورانا. كاين ناس راهم محتاجين لنا ونقدروا ندخلوا في الاسواق هذويا، لان هذه الاسواق ما همش اوتسي اكزيجون كو الاسواق تاع اوروبا ولا اليابان ولا امريكا. دونك اسواق ساهله لنا. شكون هي الاسواق؟ اسواق تاع افريقيا. لكن ما الجدوى انك تروح لافريقيا وانت راك تخلص يعني رسوم يعني كبيره، تخلص يعني رسوم جمركيه كثيره، ما تظنش انه هذا هو الطالب ما كاش الفايده يعني نروحوا لافريقيا. كاين فايده كي تشوف المروك مثلا تروح واسمو تبيع اقل لانه ما تخلص. استراتيجي جديده اللي يهضر عليها سي جلاب، وحنا رانا اوني انسكري في الداخل. حنا اللوجيستيكيه تاعنا رانا درنا عده لي ريونيون اللي نداروا في ديفيرون سيكتور. لازم دوك ندخلوا في الطريق لازم تكون طريق. هذه الطريق هي اللي راح تدخل افريقيا، تدخل بالمواد او المواد اللي برودوي فيني تاعنا يدخلوا بول ليكسبورتاسيون، ونجيبوا المواد الاوليه اللي راهما اكزيستيو عندهم. ولكن الطالب تاعنا طلبناها ودرنا طالب لوزاره التجاره باش ندخلوا احنا في لا سي دي او. باغ اكزومبل لو كان اخترنا سي امبورطون لان هما تاخذ لي فوازان تاعنا ما يخلصوش، لامبورطاتور ما يخلصش لي 30%، احنا نخلصوا. مالغري سا لقينا روحنا بلي رانا كومبيتيتيف، لان يفو ريكونيت بلي الجزائر راهي تصنع والانرجي تاعها راهي ارخص من كاع الناس اللي راهم في افريقيا. دونك اوني ديجا كومبيتيتيف. ولكن لو كان نزيدوا نحو 30% تاع الجمركيه اللي كاين في الدخله تاع البلدان هذويا، نزيدوا نكونوا سوبر كومبيتيتيف. هذه المرافقه اللي حابه طالبين فيها. بارغنا نسيتي المالي اكسبسيونيلمون المالي اون ا دوموندي باش ينحوا لا نوم دوبل امبوزيسيون تاع لي دروا دوان ديجا اونتر لي ريلاسيون اونتر لالجيري لو مالي. ديجا رانا دخلنا في لا سي دي او باسكو سي ان لاكور بريفيليجي ونقدروا جوبونس قبل نقدروا ندخلوا. لا انا درت مع كنت تكلمنا عليها في المالي باسكو كنا رافقنا المتعاملين الاقتصاد الاولى. صح حاجه الاستراتيجيه اللي رانا نديروا فيها ماشي الاداره اللي دير فيها، المتعاملين الاقتصاديين. C'est les acteurs des filières qui sont en train de discuter quels sont les secteurs qu'il faut développer, quelles sont les contraintes. الزاويه اللي هضر عليها سي فري. دونك باسكو دون لا استراتيجي رانا بدينا لونيتي دو برودكسيون، لا ريغلومونطاسيون، لو بور ولا لايروبور، بعد لو مارشي اكستيريور. دون لو مارشي اكستيريور سي فري لو مارشي دو سي دي او باغ اكزومبل فيه 300 مليون كونسوماتور، 300 مليون كونسوماتور. سي ان غران مارشي بور l'Algérie اون اي فوازان. سي تو افي نورمال كون فا دونك فوار كومون نديروا ان اكور دو ليبر ايشونج معاهم. نعم يعني راح نواصلوا النقاش يعني. نعم تفضل. علاش انا نكمل برك على النقطه لا ما تطولش. النقطه الثالثه برك يعني نقطه التمويل. لورك واحد يروح يدير ليكسبورتاسيون يجيب معاه كونترا راح يبيع الواحد، لازم لي بنك تتبع ثاني. فهمت كيف؟ باسكو لي كونترا على ليكسبورتاسيون نو سون با فينونسي بار نو بنك. هذا سي ميساج كو جو لونس او بنك كوميرسيو. كي واحد راه يدير في ليكسبورتاسيون وعنده ان مارشي
لازم يفينونسيو يا دي ماتير بريمير راه كيت بريباراسيون هذه لازم. التمويل ربما مهم كثير وكثير من مهم، الامور. مهم. نعم مشاهدي ومتتبعي قناه نهار، نقاشي ما زال متواصلا بخصوص قضيه التصدير خارج قطاع المحروقات. استراحه قليله ثم نواصل النقاش. مشاهدي ومتتبعي قناه نهار، اهلا ومرحبا بكم مجددا الى الجزء الثاني من حصه ضيف والاقتصاد. أذكر كل من التحق بنا الآن أن موضوعنا اليوم يتعلق بالتصدير خارج قطاع المحروقات بين الوهم والحقيقة. أعود إليك سي رسم. الضيوف تكلموا كثير على الاستراتيجية، وإحنا نعرفوا أن الاستراتيجية مهمة كثير يعني من أجل يعني تنويع الصادرات خارج قطاع المحروقات. ما يلاحظ يعني أو الإشكال الملاحظ يعني في الجزائر أنه كثير يعني من المرات يعني المتعاملين ما عندهمش يعني ثقافة تاع تصدير، ما يعرفوش القوانين، ما يعرفوش الكثير من الأمور. على سبيل المثال سمعنا هذا العام أنه مصدر صدر التمور لكن عاود ردوها لأنه ما على باليش وصلها. بينا نعرفوا وش هي القوانين ولا الآليات اللي لازم ياخذها بعين الاعتبار كل واحد حب يصدر الخارج. Absolument. Au-delà de la production, la connaissance des réglementations et des lois internationales est très très importante. Dans ce sens, c'est vrai que il est important dans la chaîne de valeur, le mut'amel prend une grosse partie dans l'effort d'exportation. Et que, si on avait un guichet unique qui soit important, il faudrait qu'il y ait un volet international qui récolte toutes les réglementations qui se font par région. Il y a des régions qui appliquent les mêmes lois, il y a des pays qui en appliquent d'autres. Demain, il faudrait absolument les avoir, les synthétiser et qu'ils puissent être disponibles à nos exportateurs. C'est d'avant d'aller à l'international, il faudrait qu'ils soient réellement accompagnés par les structures, notamment les institutions de l'État. Et pour dire que même si le mut'amel راح يدير des efforts importants où il va pousser les pays à acheter من عنده, l'accompagnement des institutions est fait dans ce sens. Soit les accords bilatéraux, soit le ramassage et la collecte d'informations pour ne pas faire en sorte que le muta'amil الجزائري يوقع dans des situations pareilles. Donc la connaissance des marchés, que ce soit études économiques, donc des concurrents et des lois, est importante. نعرف شكون راهو يتعامل في البلاد هذه، نعرف لا دوموند تاع هذه مهمة كمان. شكون راح يدير كامل هذه الأمور؟ نعطيهم اشاك فوا. fois. شوف صرا مشكل، معليش ماشي نقاطعك باش نزيد في كلامك. جيوغرافيكمون كي نهضر على لا سي دي او، نهضروا على لي فوازان تاعنا الجيران، جيوغرافيكمون هما ما عندهمش اكسي لا سي دي او. حنا نو سوم لو سول بيي في النور اللي عندنا جيوغرافيكمون افيك لا سي دي او، عندنا 4 بلدان اللي رانا لاصقين فيهم. يعني جو بونس علاش ما ناش الاخر. ثانيا نزيد نقول صح، عاوننا المالي على صراو لهم مشاكل الجير تاعهم اكسيتيرا. ما ديناش حنا كيما دارت فرنسا، دارت طياره كومبلي وراحوا رجال الاعمال قال يا ودي عاوناكم، حنا عندنا لي برودوي حتشرو. تروازيام بوان فاصينا الديون تاعهم، قال على الاقل اروحوا شرو عندنا سيدي، فاصينا لكم كلش دوكاكم خفاف، اروحوا شرو عندنا. تروازيام دي جوز اون في دي بروبوزيسيون بور كري دي لين دو كريدي بور لي افريكان اكسكلوزيفمون لالجيري بور لي برودوي الجيريان. لازم يكونوا نديروا ماشي دي لين دو كريدي نعطوهم دراهم باش نفاصيو لهم على 20 سنه، دي لين دو كريدي دو 50 مليون دو دولار باك. قال حبيتوا تشرو عندكم هنايا. هل صحيح ما يقال انه الناس يخافوا يروحوا يبيعوا في الافريك باسكو ما يخلصوش؟ بصح هذا عندنا الكاجاكس، عندنا كاجاكس اللي راهي هي تنت لاسيورونس كوم لازم تنت لا كونيسونس. حنا واش كنا نهضروا مع الزميله قبيله، كنا نقولوا بلي بيناتنا ماناش نتعرفوا. عندنا دي زورغان كي سون اكتيف ولاباس بهم، لازم ندخلوا فيهم. عندك بروتيكسيون de proximité من عند les institutions qui elles sont en charge de l'assurance, de la réglementation quand il s'agit du commerce et de la diplomatie. Non, et à un moment donné, il faudrait qu'il y ait un push, je dirais pas des pressions, mais qu'il y ait des discussions pour qu'on puisse aussi nous mettre sur un même piédestal que nos voisins. La prospection, la prospection. Qui تاخذنا ناش نهضروا على les voisins mais dans le monde entier. حنا comme chef d'entreprise, on fait des prospections. Bon, c'est grâce à la SAFEX ou Algex رانا نخرجوا ونديروا لي فوار etc. مي الا كان واحد رئيس مؤسسه حب يدير بروسبكسيون في كاش بلاد، لازم يروح للسكوار يشري الدوفيز ويروح كيفاه يدير، ولازم يشد كرشو كي يجي خارج عند الديواني شحال عندك دراهم. فهمت حاب نقول لك ايور شي لي فوازان اي سون ميز ا ديسبوزيسيون 100,000 يورو بارون. على بالي انا سكون افي دي، على بالي بصح سي ديفيسيل. ان شاء الله هذا لو طابو يتنحى، لان المؤسسه هي راح تخلص بالدينار، ما عادش يعطوا لهذا يقول لك حيديرهم في مكتوبه. يعني باش نكمل في كلام كبير، qui l'acte d'exporter est très important, mais on veut faire de l'export, mais qui faire des omelettes sans œufs.
On veut rentrer de l'argent mais sans en dépenser. C'est impossible économiquement. Il y a des moyens. Faites le bled, voyez, il y a un moment que nos institutions, les banques ou la législation gérant justement le transfert de devises, accompagnent. T'as un peu de crédit l'investisseur. Qui, par exemple, quand on investit dans des machines, attends 2 ans de grâce. Ça devrait être la même chose pour cet investissement qui n'est pas caractérisé, pas physique comme une machine, mais qui reste un investissement comme un. الثقه لازم ترجع لازم تكون الثقه لان شوف نعطيك يعني نولي لا بروسبكسيون ما يقدرش لو شيف دونتربريز يدير وحده لا بروسبكسيون دون تو لي بي عنده ناس يخدموا معاه في الشركه لازم يعطيهم دراهم يروحوا يباتوا في اوتيل ياكلوا يصرفوا يشوفوا السيد يطبوا له يخلصوا الطاكسي انت هنايا كي تروح لا ريغلومونطاسيون تاعنا تقول راح نبعث انايا زوج متاعي شكون هادو سي دي كوميرسيو خويا يخدموا في الشركه ديالي كيفاه باش نصحوا الحال تعطيلهم 800 يورو يجوزوا 15 يوم يحوسوا لك على كاين دو تيب d'entreprise. Les grosses entreprises, ils ont leur cellule de veille, des directions de veille, ils connaissent bien le marché et la réglementation. Maintenant, mais ils ne sont pas nombreux. Ils réalisent un chiffre d'affaires à l'export important, mais ils ne sont pas nombreux. Mais ils ont leur outil de prospection et tout. Mais les entreprises les plus nombreuses, c'est les PME. Ils n'ont pas les cellules de veille. Ils ne savent pas la prospection dans les marchés et tout. Il y a 2 types de réglementation. Il y a la réglementation douanière et tout, il y a la réglementation financière. هادو بحكم انك تكلمت على المؤسسات الصغيره هادو راهم يشتكوا كثير يعني من وزاره التجاره يقولوا انكم يعني راكم تعاملوهم كتجار يعني فقط. يعني واش تقدر تقول لا شوف dans l'exportation il faut qu'il y ait le métier de l'exportation. احنا هضرنا même il faut maintenant des traders à l'export. على كاين trader à l'import ما كاش trader à l'export. Parce que le producteur هذا بالك تاع les dates il connaît pas toute la réglementation et surtout s'il exporte vers l'Union européenne. Vers l'Union européenne, les directives étaient chaque mois. Donc s'il n'a pas vraiment, il y a une cellule de veille qui suit une mise à jour mensuelle, il اليوم يبعث la date تاعه غدوه يقول لها non il y a tel produit qu'il faut l'excédent مش عرفنا l'overdose تاع telle substance ولا حاجه. Donc هادو حنا bon la réflexion qui est normalement au niveau d'Algex. Bon, en dehors des associations qui existent, qui sont pour la mise à niveau en matière de réglementation, pour le soutien des exportateurs. Mais le rôle d'Algex, par exemple, c'est accompagner les petits exportateurs en termes de réglementation. الآن نشوف comment donc Algex la rendre plus performante. Bon, elle accompagne les exportateurs, mais pas tous les exportateurs. هذا يمد غير الاحصائيات انا ما حتى دوك مازال ما عرفتش الدور تاعو هذا الجاكس. لا الدور تاع يعطي غير احصائيات نعرفوه غير يقول لك درنا هكذا درنا هكذا دور تفضل. كاين وين الجاكس il a fait un bon point لازم نقولوا باللي دار حاجه مليحه. كاين وين الجاكس ما قدرش باسكو لي زاكومبانياتور اللي راهم اوتور دو الجاكس ما قدروش ثاني. مي كاين دي فوا وين يريوسيس عندك هذا المثال تاع المالي سايتي 10/10. On voudrait le même modèle le dupliquer ونروحوا به. C'est un bon accompagnateur. Algex, il réalise de très bons stands. Mais il faut lui donner plus de moyens. Algex est un instrument incontournable pour l'accompagnement des exportateurs, mais il faut revoir la copie d'Algex. Il faut la revoir, parce que si on veut placer Algex dans la nouvelle stratégie, ce n'est pas Algex d'aujourd'hui. Donc il faut la revoir carrément. يولي ان entreprise شركه يولي شركه ولا المهم يولي ان instrument d'accompagnement des exportateurs dans tous les domaines avec une obligation de résultat donc c'est avec des objectifs tracés plus des réactivités travailler sur un plan contractuel ماشي un service généralisé où on n'est pas responsable des résultats qu'on donne. Le caractère administratif. Voilà, le caractère administratif لازم تنحلو. يولي optique business. تقدر تكمل سي راسم ربما الفكره تاعك. Dans le développement des affaires et après il faudrait que même Algex puisse être au courant des différents traders. Il y a des organismes d'accompagnement à l'international, ils peuvent ramener des marchés à des entreprises, mais évidemment ils doivent être rémunérés ces organismes-là. Il y a un accompagnement, il faudrait les payer. Comment faire? C'est juste pas possible. Par exemple, Algex a toujours suivi un peu les foires internationales de chaque pays, Afrique ou autre, d'accord? حنا لا فاي دو روت اللي حبينا نديروها ليكزومبل اللي حبينا نديروها تاع المالي قلنا باللي 2018 ça ne sera plus une obligation pour Algex de dire كاينه foire في باماكو كاين في داكار. Non, c'est l'opérateur qui choisit sa destination du marché déjà étudié par nous. Déjà قال voilà هاد la destination nous intéresse parce qu'il y a une opportunité. ولا هنايا Algex va accompagner le contraire. C'est parce que généralement l'opérateur
حنا اللي حابين دوك دينا لنا الفيتنام بعيد عليا الفيتنام فهمت شحال نقول لك انا نشوف غير هنا بور لانستون باسكو جي رسم C'est pris en charge parce que dans l'expérience de Bamako, c'était sur ce nouveau modèle. Bien sûr. C'est-à-dire c'est les opérateurs qui choisissent les destinations en fonction des fiches, profil, pays, produits. À partir de là, ils disent voilà où est le potentiel qu'il y a d'exportation, là où on peut faire de l'exportation. Et à partir de là, l'administration avec les opérateurs choisissent les destinations. C'est le travail qu'on a fait pour Bamako. اسمح لي باقي نكمل على باماكو باقي حاجه تفضل. راح يعني نتكلموا على حبينا باش نعطوا لها برك خلاص، الفرصه معليش، تكمل. كمل. نتكلموا على نقطه مهمه كثير، نتكلموا على العمله الصعبه. نشوف يعني الدوله الجزائريه كيفاش تتعامل يعني مع العمله الصعبه، يعني التعامل بطريقه ربما تخلي حتى المتعامل الاقتصادي يخاف، لانه لو ما يدخلش يعني ما يدخلش الاموال تاعو راح يدخل الحبس الى غير كثير من الامور. حبينا نعرفوا فهمينا في هذه القضيه، كيفاش راكي تشوفي يعني بنك الجزائر البنك المركزي هل يشجع ام يعرقل على التصدير؟ الحقيقة كان زمان البنك المركزي لا بنك سنترال la banque centrale je dirais qu'il y a, comme disent les Américains, there is room, ou les Anglais, there is room for improvement. Il y a de l'espace pour l'amélioration. On ne va pas devenir nihiliste ou négatif. نقولوا هذه البنك المركزي عنده مشاكل كبيرة. Et il y a des choses qui sont très positives. نعم. Il y a des choses où étant donné le changement d'orientation de la politique de notre pays, de nos besoins aussi, aujourd'hui, on est tous obligés de s'améliorer et de s'acclimater. هذا جاري على المقاول، على رجل الأعمال، على الخدام. Et c'est la même chose pour les institutions d'État. ما يقدروش يبقاو محجرين dans un fonctionnement qui était possible il y a 3 ans, ou il y a 4 ans, ou il y a 5 ans, quand l'argent coulait à flot. Aujourd'hui, on réfléchit autrement. Il faut être mean and lean, disent les Anglais, maigre et méchant. Faire serrer là où il faut, mais relâcher là où c'est nécessaire. Parce que, je l'ai dit tout à l'heure, je le répète, on ne fait pas d'omelette sans œufs. On ne peut pas encourager des marchés à l'export sans investir dans cet export. Mais il faut prendre en C'est un point qui est pris en charge, justement, c'est un point qui est examiné, qui était soulevé par les exportateurs. Bien sûr. L'exportateur maintenant, moi je cite l'électroménager et tout, moi je fais de la promotion des exportations, mais maintenant j'ai les moyens pour ouvrir mes showrooms, pour faire un bureau de liaison pour les services, je peux pas, donc je suis limité dans surtout la concurrence internationale. C'est un point qui est en train d'être examiné avec la Banque d'Algérie pour savoir est-ce que les 20% Hadouk qui reviennent à l'exportateur, qu'ils soient libre utilisation de l'exportateur, quitte à justifier les dépenses. Mais au moins, il y a la liberté d'être concurrent avec les mêmes moyens que les voisins ou là. Ce qui est important, il faut prendre en considération la bonne foi d'un exportateur. C'est un gars qui commence à se dire je vais aller conquérir des marchés internationaux. Il faut qu'elle soit prise en considération en primaire. Donc là, il faudrait que la Banque d'Algérie, parce que c'est effrayant de dire à un gars si tu rapatries pas ton argent de c'est le gars il dit non, le marché local. Donc il faut impliquer l'opérateur dans le développement des exportations au niveau local, faire des lois, ce qui se passe à l'étranger, mais il faut qu'il y ait des caisses de garantie. La CAGEX doit jouer un rôle important. Là, quand il y a des lois internationales où il y a des... présumé d'innocence plutôt que de culpabilité. C'est ça qui fait avancer. Parce que qui m'a fait le صغير تربيه بالقباحه ولا بالملاحه. Et le parent le plus méchant n'est pas forcément le meilleur éducateur. C'est la même chose. نعم سيد الوهاب زياني، ما تظنش انه ربما كل هذه المشاكل اللي راهي صاريه سواء في التصدير او هذه الاجراءات اللي رانا نديروها كامل يعني في الاستيراد هي عندها علاقه بالسوق الموازيه المارشي نوار؟ ما تظنش انه هذا هو كامل واش راهو صار المشاكل يعني سواء في الاستيراد او التصدير؟ ما نظنش، لان شوف نعاود نولوا لان نرجعوا كما قال سي جلال بالتاريخ، نرجعوا للماضي. في الماضي كنا نديروا في الاكسبورتاسيون والامبورتاسيون تاع لي ماتير بروميير ولا نكسبورتيو. كانت البيروقراطيه ناقصه، كانت ميم البنك المركزي لا بنك دالجيري كانت نو بيرميتي بوكو تشوز. لي زانكوتيرم، نرجع لي زانكوتيرم يعني كيما نقول لا دو كريدي ريميز دوكيومونتير افو اكسيتيرا. دوك رانا ليميتي. دوك نعطيك لو كا تكسبورتي لا دات، يعني يقولوا
الدقله تاعنا تروح من بسكره. لامبورتاتور من الجهه اللي من هي يقول لك انا لحقها لي ليون ولا لحقها لي لبيرلين. فهمت كيفاه؟ لهنا راح تستعمل اونكور ان ترونسبور انترن، سي ان انكوتيرم اللي مخصوص عندنا في السيستم. انا نقول بلي مفتاح تاع ليكسبورتاسيون هو لا بنك دالجيري. لا بنك دالجيري ني با اوسي اكوزي. La Banque d'Algérie doit produire des produits qu'elle doit donner aux banques commerciaux et les banques commerciaux doivent les donner aux opérateurs. Tout est sur justificatif. Bien sûr. هذيك الدراهم اللي راح يخلصها قال فوالا جي ان ترونسبور دو Il faut, c'est normal, c'est normal. هذه ليسواغ تاع ليكسبورتاسيون والتدخل تاع الدراهم هذوك كيما نقولوا راه يدخل لك نص دينار نص دو ومن بعد 20% يروح لابريساسيون دو شيف دونتربريز 30 يقعد في الكونت. يعني هذه كاع بون درنا اقتراحات قلنا سيدي معليش لي 20% يروحوا للشيف دونتربريز. Permettez-lui d'ouvrir des représentations avec ces 20%. يا اخي راح يكري محل باش يحط يعني الشركه تاعو. يا اخي يكون عنده كونترا دو لوكاسيون جوستيفي. يا اخي البي مع اير الجيري ولا مع اي شركه كل شيء جوستيفي. لازم شوف انا نقول لك افير ثقه. لازم الثقه تكون مع الشيف دونتربريز يعني رئيس المؤسسه مع البنكه مع الجمارك مع لي انستيتيسيون كاع هذيك. لازم ترجع الثقه. ما عندهاش ان رابور مع كيما نقول المارشي نوار. لو مارشي نوار سي اون اوتر دي دوتر بيرسون كي نو ريان افوار افيك نو. حنا نو سوم دي زونتربريز سيتويان اي ريسبونسابل. انا حابين نخدموا ريكونكيرير نوتر مارشي باسكو ضيعنا بزاف منه. مي اوسي اون فو كونكيرير لي مارشي كي سون فوازان او موان لي مارشي فوازان وقادرين عليهم. لان الانتاج الوطني اليوم كثير من الناس يقول لك حنا راح نكوليهم داروا ليس نيجاتيف ما كاش منها. نو سوم اون تران دو ريكونكير نوت مارشي اللي داوه لنا من زمان. لازم نعاودوا ندوه خبز دار ناكلوه حنا وزيد عندنا ان اكسيدون نبداو اموا بلي فوازان. سي بور صح حبينا نديروا ديزاكور بيلاتيرو اسيدي مع المالي مع جو سي با النيجر هادو كاع يتيك سي دي مارشي. ورانا اكطوالمون لي جون اللي راحوا للمالي واللي راحوا للسينيغال رانا حيكون عندنا لقاء في هذا الشهر ان شاء الله باش اون فا شوازير اون نوفيل ديستيناسيون. بلقى هذا السوق راهي نوز انتيريس باسكو سي دي بي اونكلافي ما عندهمش البحر ماهمش بعد على الجزائر. بوركوا نو با رونتري فيهم. وهذه المرافقه نو حنا الناس هذوم يجوا يشوفونا راهم يجوا الجاكس حنا الجاكس نحقروها سي اون فيترين بور لي افريكان. راهي تشوف روح شوف الجاكس اليوم باسكو بزاف ناس راهي تحقر في الجاكس. تدخل فلوس تدخل الجاكس تروح تشوف يا واحد مشي با اون فانتين دو فيترين كان دي اكسبوزون وبوكو دافريكان فيان لا فيزيتي. هذا هو الكيش يونيك اللي نحوسوا عليه. وين كي يجي اجنبي يقدر يروح الالجاكس باغ اكزومبل سي ان اورغان كون بو لو دوني بوكو دو مويان وين يقدر هو سي نوتر فيترين ديجا هنايا. يجيك ان امباسادور هنا انستالي في الجزائر حب يديك ان برودوي من الجزائر يروح للجاكس يروح للجاكس يشوف المنتجين راهم اكسبوزين لي برودوي. وهذه لو كان ترجع مؤسسه سي ان سيرفيس بايون الجاكس تطلع وحنا نطلعوا. نعم نعاود نقول لك سي جلاب انت تكلمت كثير على الاستراتيجيه هذه 2018 2022 هكذا. حبينا نعرفوا هل انتم حددتوا الرقم راكم حابين توصلوا له بالتصدير خارج المحروقات ولا نبقاو توجور سنين استراتيجي؟ لا لحد الساعه الرقم ما راش باسكو رانا اون تران دو فار لو دياغنوستيك مي جو فو دي تو سويت ميم سي فو افونسي ان شيف il faut aller au-delà de 10 milliards $ à l'exportation. Parce que le problème, ce n'est pas par rapport à un objectif, c'est un objectif qui s'impose. Ce n'est pas un objectif qu'on choisit, c'est un objectif qui s'impose parce qu'on ne peut pas continuer à financer nos importations par un seul produit à 95%. Ça veut dire c'est une révolution qu'il faut faire. Dans la stratégie, il faut il y aura des objectifs qui seront tracés. Des objectifs qui sont tracés pour les produits, mais ça ne sera pas facile. Le marché, parce que là, on rentre dans le marché un peu en retard. C'est un marché très concurrentiel, mais nous avons des avantages en matière d'énergie, nous avons des avantages en matière de main-d'œuvre, mais aussi, il faut que la logistique, ça veut dire tout le travail va se baser sur la logistique. S'il y a une logistique performante, parce que le coût de la logistique, il est à 30% pratiquement dans le prix à l'export. Donc s'il faut diminuer le coût de la logistique, on aura plus d'avantages pour exporter vers les marchés extérieurs. نعم لكن يعني باش تصدر يعني نعرفوا سي جلاب انه كاين هناك منافسه كثير يعني ما لناش عايشين وحدنا فقط. سؤالي كمالي وعلاش يعني ما يكونش هناك تميز يعني في منتجات الجزائر؟ نعطيك مثال باش تفهمني. مثلا لو نروحوا للصادرات يعني تاع الصين تركز انه تنتج بزاف تبيع رخيص. مثلا اليابان الصادرات اليابانيه تركز على الجوده دقه الابتكار. شوفوا الصادرات الاوروبيه تركز ربما على التكنولوجيا على السياحه الى غير ذلك. احنا في الجزائر وعلاش ما نديروش هويه تميزنا احنا على باقي الدول في المنتجات هكذا باش نقدروا يعني سؤال صحيح. ونعطيك المثال اللي مديته تاع الصين. الصين باش ولت سكون ابل لاتولي دو لاندستري ils ont créé ce qu'on appelle l'ASEAN.
l'ASEAN c'est l'accord de libre-échange sud-asiatique. باختصار. فوالا تفاهموا بين الدول كاع الفيتنام تفاهموا كل واحد باغ اكزومبل البورتال تفاهموا واحد يصنع كاميرا واحد يصنع الاخر يصنع منا مي لو مونتاج فينال سو في اون شين. Ça ne veut pas dire que le produit il est totalement chinois, il est monté en Chine. La même chose pour, si on prend par exemple dans les pays voisins, ils sont spécialisés dans un certain... وفي الجزائر وفي الجزائر. حنا الجزائر on a chauffe على حسب les premières je peux pas aller plus loin dans l'akhar. On a les avantages tout ce qu'il faut développer c'est la pétrochimie. On a des grands avantages dans la pétrochimie. C'est un gisement. Donc on va dépendre on va dépendre du pétrole mais c'est pas comme produit de base. On va dépendre du pétrole comme produit dérivé à l'export. Ça le premier. Le pharmaceutique, on est par rapport aux pays voisins, on a l'avantage. L'électroménager, moi je vous dis tout de suite, l'électroménager c'est l'Algérie et non pas les pays voisins. L'électroménager c'est l'Algérie qui va être le plus. نعم كاين نقطة مهمة يعني ماذا بيا بليس لي برودوي اغريكول كاين نقطة مهمة باش ما ننساش تكلمت على الأجهزة الكهرومنزلية، نتكلم كذلك على العجائن. يعني هل حليتوا المشكل تاعهم ولا لا؟ دوكا كاين كثير راهم مستثمرين في العجائن يحبوا يروحوا للخارج لكن كاين مشكل تاع الدعم. صح اسكو لقيتوا لهم حل هذا ولا مازال؟ شو العجائن هو مشكل تقني وان شاء الله نلقوا لها الحل باسكو هو مشكل تقني لان لا ماتير هو شوف عنده في جانب واحد الحل تاعه موجود. كالكان كي غامان لا مارشانديز اون ادميسيون تومبورير يجيب لو بلي il est destiné à l'export. يجيبوا le transforme destiné export, il y a aucun problème. Là-dessus, il peut exporter comme il veut. C'est la réexportation avec transformation. Quelqu'un qui veut prendre donc. وكيفاش تعرف بلي هذا شراه هو ماشي تاع المدعم؟ لا il y a un régime. On appelle le régime douanier admission à temporaire qui existe avec les lois et tout معروف. يبقى deuxième régime. لا كان يجيب السلعة يشري السلعة منا parce que c'est pas tout le monde qui importe. Il y a des transformateurs جاوني قالوا لك حبدي حنا on peut pas importer comme les grands. Mais on peut acheter d'ici. هادو اللي نحوسوا لهم الحل تاعهم. Ça veut dire le produit اللي يشري هنا si le produit est subventionné il n'a qu'à rembourser la subvention et exporter à la route. Donc le حل التقني موجود. Donc باقي برك la décision qui sera prise. Pour l'agroalimentaire, il y a les filiales agricoles. C'est pour ça que le ministère de l'Agriculture aussi doit être impliqué dans le développement du secteur. Pour les pâtes, si on développe la céréaliculture, on peut mettre sur le marché des volumes importants qui peuvent être transformés et exportés. Ça, c'est... باختصار فقط على بالي انت تعرف هنا في الجزائر كي يحب مثلا واحد يستورد يعني حاجه من الخارج مثلا حاب يستورد زيت الزيتون تروح للسفاره تاع اندونيسيا 24 ساعه تجيب لك 1000 مؤسسه. حبينا نعرفوا احنا من الجهه المقابله هل يعني السفارات الجزائريه الملاحق التجاريه كامل راهي دير في هذا الضوء؟ في بعض من السفارات لكن voilà pour parler de la diplomatie économique c'est vrai que nos ambassades doivent faire beaucoup plus d'efforts dans la promotion du Made in Algeria ou là dans la mise à disposition de fournisseurs assez importants. Dans la stratégie. La diplomatie commerciale. Très très important. Moi j'ai été reçu par quelques consuls, que ce soit en France ou là ailleurs, où ils ont cette volonté de faire, mais il faudrait que ça soit généralisé. Là, partout qu'il y ait un représentant économique ou là un attaché économique qui fasse ça pour... يعني الوقت يعني التصدير يعني ما يعني كي نهضروا على التصدير ربما الوقت يعني ما يخلص لكن الوقت ينتهي للاسف الشديد. هناك يعني بعض الصور الكاريكاتوريه حبينا نختموا بها يعني عندها علاقه ربما بالتصدير مشاكل التصدير تطوير التصدير شوفوها مع بعضنا كل واحد يعني يعلق عليها اذا امكن. مصطفى خلينا نشوف الصوره الاولى. الدينار يخسر 15% من قيمته في 2017 نقمه ام نعمه على عمليه التصدير؟ هاي الدينار كينخفض التصدير مليح نعمه ولا اخوان؟ كينخفض مليح هناك سيزياني كيف نفس الشيء لا ديفالياسيون مليحه يعني سي اون بروموسيون على الاكسبور لا ديفالياسيون. Il faut qu'il y ait de la productivité à côté. لازم ننتجوا بزاف باش pour un pays يكونوا لي exportateur. لكن اللي يستورد فقط لازم يكون في اكسبورتاتور فلاح. سينو الاستيراد يزيد. نعم الصوره الموليه مصطفى. تنويع الاقتصاد سيكون عندما ينتهي البترول. لا Il faut commencer maintenant. Parce que dans le تنويع الاقتصاد la pétrochimie c'est un des produits qu'il faut exporter. Ça la On dérivé exporte à là peu tout ce qui près est plastique. 600 millions de dollars. وفي نفس الوقت رانا نستوردوا 3 ملايير دولار. Elle est la substitution à l'importation. Mais si vous prenez par exemple l'exemple les voitures. نعم. 70% plastique. Si demain les dérivés de pétrole c'est énorme à l'exportation. C'est d'énormes investissements. Et d'énormes. ولكن لازم الدوله تسمح لنا باش ننفيستيو في هذا الدومين لان كيزوفر اليوم جوسكا اوجوردي راه مغلوق اللعب مغلوق اللعب لازم لا بيتروشيمي مليحه يفتحوا لنا بور دي ناسيوناليست. نعم الصوره الموليه مصطفى.
لا يمكن أن يستقيم حال التصدير ما لم يكن الاستيراد على السكة الصحيحة. صحيحة. صحيح. صح. نعم. واش رانا نديرو دوك الاستيراد هو السكه الصحيحه. نعم. قلنا on peut pas faire d'omelette sans œufs. انا نقول هذا هو حقيقه. Bon, c'est la voie. لازم نسقموا الاستيراد باش يكون يعني تصدير يعني مليح. نعم. Pour le والإنتاج positif et le الداخلي. négatif. إنتاج. On essaie de réduire cette enveloppe d'importation et produire localement ce qui Il y a cette substitution à l'importation avec la promotion des exportations. C'est deux chantiers qui sont ouverts carrément. نعم. الصورة المولية مصطفى. مازال. رغم كل الإجراءات المتخذة فاتورة الواردات عند 48.7 مليار دولار في 2017. لا غلط. أنا 45.9 مليار دولار. il y a eu compression. 45 ووقت هذا العام نقصت بمليار. صح ما فهمناش محافظ بنك الجزائر يقول حاجة ووزارة التجارة تقول حاجة اسمها باين اللي ما كاش كامل تنسى. نهضر لك على السلع تلقاها نعم. هو الصراحة التصريح هذا مدو يعني محافظ بنك الجزائر. معليش انت تقول 45. انا هو الرقم قدامي هنايا في لي زامبورتاسيون 2017 45.9 مليار دولار تاع لو كنيس. شوف كيما درنا بصح توجور. لا بالك حسب ما يكون حسب بالك الخدمات. نعم. انا ما يهمنيش نقول لك حاجه كاين سيرتان بيي زامبورت بوكو بلوس كو سا وبورتون ما عندهمش انتاج وشنو الاكسبورتاسيون تاعهم كبيره. نعم. انا ماذا بيا نزيدو نامبورتيو بالك 100 مليار ونكسبورتيو 200 مليار. هذا يفو ريفير لا بالانس. يفو ريفير لا بالانس جايه ان شاء الله. Il faut dire aussi que 2014 2017 quand même كنا 58 milliards. Oui. On est à 45. Il y a une rationalisation qui a نعم. été faite. الصورة المولية مصطفى. هناك من يقول أن المؤسسة التي لا تصدر ليست بمؤسسة. هل هذا صحيح وردية؟ لا ما هو صحيح. شوف هنا ما هو صحيح وزيد كاين واحد النقاش صغير. المؤسسات كاين عندنا مؤسسات جزائريه يعني يديروا غير ليكسبورتاسيون. حبيت هذوك المؤسسات يكونوا دي زونتربريز شامبيون يعني يفو لي ديستينغي باسكو كاين دي بوتيت زونتربريز كي فون كو دو ليكسبورتاسيون يفون فير ان موديل لي دوبليكي. نعم. سي وردية. وليدة. المؤسسة l'entreprise existe comme une entité économique, qu'elle soit exportatrice ou productrice pour en interne. Mais المفيد c'est que اليوم همنا الكبير في الجزائر c'est que هذه المؤسسات الجزائرية elles se consolident, elles deviennent, elles passent de cette phase. أنا تبذل جهد كبير بطبيعة الحال من أجل يعني الوصول إلى التصدير. آخر صورة مصطفى إذا مازال ولا خلاصوا. نعم. ما هو دور الجاكس وماذا قدم الاقتصاد الوطني؟ هذا تكلمنا عليه يعني تكلموا عليه الضيوف. إذا كاين صورة أخرى تفضل مصطفى ولا نختموا. الجاكس يفو لا رونفورسي لازم تولي مؤسسة تقدر ترافق المؤسسات كهي مؤسسة نو سوم دي زونتربريز بيناتنا. نعم. كلمة أخيرة سي جلاف. الكلمة الأخيرة أن si on veut une cohésion des politiques sectorielles dans un objectif de diversification des exportations, je crois maintenant que nous avons une approche qu'on est en train de développer sur la stratégie nationale de diversification. Non, je pense que l'Algérien peut rêver d'un made in Algérie à l'étranger. Il faudrait qu'on نزرعوا الحلم هذا chez les producteurs et les accompagner encore plus. C'est Walida. Moi, je suis persuadée que l'entreprise algérienne peut exporter très très bien, d'autant plus qu'on a des spécificités, notre production nationale, le halal, il y a plein d'autres aspects qui nous donnent une force à l'export. نقول كلمتين. نعم. لازم تكون السرعة تاع لي ديسيزيون انستيتيسيونيل وتكون الثقة للمؤسسة من لي انستيتيسيون للمؤسسة. نعم. هذا هو الأهم ربما. نعم. الحوار إلى عندك. نعم. سي عبد الوهاب زياني رئيس الفيدرالية الجزائرية للصناعات الغذائية. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا على كل التوضيحات. أتمنى كل التوفيق إن شاء الله. شكر كذلك موصول إلى السيدة أوريدا بطوش رئيس المدير العام لمؤسسة بريما للحوم المجمدة. شكرا جزيلا كل التوفيق إن شاء الله. شكرا لكم ولمشاهديكم الكرام. ان شاء الله. شكر كذلك موصول الى السعيد جلاب اللي كان يعني صريح جدا واعطانا كل شيء، المدير العام للتجاره الخارجيه بوزاره التجاره. ان شاء الله المره القادمه كي نجيبك نوصلوا 10 مليار دولار نروحوا من 2 مليار. شكرا على الفرصه ان شاء الله. ان شاء الله. كذلك الشكر موصول الى السيد راسيم بن غانم مدير شركه افيش كونساي المختصه في تطوير التجاره الخارجيه. شكرا جزيلا.
إلى هنا مشاهدي ومتتبعي قناة نهار نكون قد وصلنا إلى نهاية عدد اليوم من برنامج ضيف والاقتصاد.